Kanu kanalizasaun bee nian kotu hodi difikulta komunidade área Becora la asesa bee moos ho di'ak. Komunidade Becora Triste kuaze fulan tolu ona labele asesu bee moos ho di'ak tanba kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé kotu kauza husi reabilitasaun estrada urbana. Ho kanu ne'ebé kotu rezulta mós bee sulin estraga de'it iha estrada, no halo bee nalihun fali iha estrada klaran hodi difikulta mós movimentu transporte sira. Abitante sira husi suku Becora hateten, to'o agora kompañia ne'ebé responsabiliza ba reabilitasaun estrada urbana ne'e seidauk hadi'a kanu ne'ebé kotu. Durante ne'e, kompañia ne'ebé mai halo reabilitasaun ba estrada ne'e, durante ne'e sira ke'e maibé mangeia paralon ne'ebé sira ke'e ne'e, durante ne'e sira husik abandona hela. Nunka mais atu mai haree atu oinsá povu ne'ebé, povu barak mak asesu kona-ba bee ne'e. Ne'ebé durante ne'e sira nunka mais atu mai tau matan ba bee ne'e. Sira husik bee ne'e durante ne'e sulin hela hanesan ne'e. Maibé ami apoiu ba servisu ne'ebé husi kompañia, maibé ami triste uitoan tanba ami nunka mais tau matan ba bee ne'ebé ami uza. Ami bee mak ami bele uza ba hodi ami-nia oan sira bá eskola, hodi han hemu. Ida-ne'e mak ami husu ba ekipa ne'ebé toma konta ba bee ne'e, tenke lalais para atu haree bee ne'e. Se lae bee husik estraga mak barak. Ne'e mak ami nunter. Bee husik hanesan ne'e ami difisil atu asesu, maibé bee sai hanesan ne'e paralon ne'ebé ami atu junta ba mai atu uza ne'e araska. Kompañia sira mai sobu tiha, sira lakohi tau matan ba bee ne'ebé sai. Maibé bee sira sai, sira hanesan mais ou menus fó netik mangeira ba loron sai, mas junta hamutuk iha liur para komunidade sira bele uza. Komunidade Becora mós husu ba kompañia ne'ebé tesi kotu kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé liga husi BTLP atu hadi'a fila fali kanu kanalizasaun bee moos, nune'e labele difikulta tan komunidade ho tempu naruk liu. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.